Samuel khatna bung 3. Samuel kiangah Toupa kilak. Huan naupang Samuel in Eli ma ah Toupa na a sem hi. Huailaiin Toupa thu a tung vang mahmah a, a langtang a kilaknate a om kei hi. Huan hichi ahong hi a, huailaiin Eli a mun a a lup laiin a mit a mial pan ta a, khua a gin a mu thei nawn kei hi. Pathian khawnvak a mit main Pathian bawm omna Toupa temple ah Samuel ihmu dingin a lum ta hi. Toupan Samuel a sam a, aman, "Hiai ah ka om," a chi hi. Eli kiangah a va tai a, a kiangah, "Hiai ah ka om, na hon sam a," a chi hi. Aman, "Kon sam kei, va lum nawn in," a chi hi. Huchiin a pai a, a va lum nawn hi. Toupan Samuel a sam nawn hi. Samuel a thou a, Eli kiangah a hoh a, "Hiai ah ka om, na hon sam a," a chi hi. Aman a dawng a, "Kon sam kei, ka tapa, va lum nawn in," a chi hi. Huailaiin Samuel in Toupa a thei nai kei a, Toupa thu leng a kiangah kilatsak ahi nai kei hi. Toupan Samuel a sam nawn a, huai a thumveina ahi ta. Amah a thou a, Eli kiangah a hoh a, "Hiai ah ka om, na hon sam a," a chi hi. Huchiin Eli in naupang Toupan a sam ahi chih a thei ta hi. Huaiziakin Eli in Samuel kiangah, "Pai inla, va lum nawn inla, a hon sap nawn leh Toupa na thugen in na sikha in a ngaikhia na chi ding," a chi hi. Huchiin Samuel a pai ta a, a mun ah a va lum nawn hi. Toupa a hong pai a, hong dingin a ma ah a sap bangin, "Samuel, Samuel," a chi hi. Huchiin Samuel in, "Thu gen in, na sikha in a ngaikhia hi," a chi hi. Toupan Samuel kiangah, "Ngaiin, Israel gamah a za peuhmahte bil langnih a a phuai takin thil khat ka hih ding hi. Huai niin a inkuan tungtang thu ka gen tengteng a bul apan a tawp tanin Eli tungah ka hih ding hi. A tapaten Pathian a gensiatna khelhna uh theigige napi a a khamlouh ziakin a inkuan tangtawn a dingin ka khawmsak ding hi, chih ka hilh khin ta ngal a. Huaiziakin Eli inkuan kiangah, Eli inkuan bawhsiatna kithoihna in hiam, thillat in hiam, chikchiangin leng siansak theih ahi kei ding, chiin ka kichiam ta hi," a chi hi. Zingsang tanin Samuel a lum a, Toupa in kongkhakte a hong a, Samuel in huai kilakna Eli theihsak a lau hi. Huchiin Eli in Samuel a sam a, "Samuel, ka tapa," a chi hi. Aman, "Hiai ah ka om," a chi hi. Aman, "Bang thil ahia Toupan na kiangah a gen? Ka kiangah bangmah im ken aw. Na kianga a gen tengteng ka kianga im na neih leh na tungah Toupa, na tungah Pathian in a hih hi in hih henla, huai sangin thupi in zaw in leng," a chi hi. Samuel in thil tengteng a hilh sepsep a, a kiangah bangmah im a nei kei hi. Huchiin aman, "Toupa thuthu ahi mah ve, hoih a sak bangin hih hen," a chi hi. Samuel a hong khanglian deuhdeuh a, a kiangah Toupa a om a, a thu himhim leilak ah a kisak kei hi. Huchiin Dan apan Beersheba tanin Israel mi tengtengin Toupa zawlnei Samuel dia hihkip ahi chih a thei ta uhi. Silo ah Toupa a kilak nawn a, Toupa thu Samuel kiangah Silo ah a kilak lah ahi ngal a.